Pini nelitum Duarbagori APHLC CC committee pen press meet kehang alamthe ke lahenlo. Je non kevangji MP election kilik apor nangle bomlo. Lasi laso ahut jasemet koson a candidate mate koson a party aphansi ilitum ingvaidun nangji ma. Laso alamthe Tarsa pen Karbi Anglong lapen NC Hills lapen Duarbagori arat aphan tame pachiniji ning hang. Athe non apor ahut Karbi Anglong lapu-an chot kalilo, All India amatsi BJP a government ke chokche pu kamatha pen ajoksi India along tame a party do-an sitame party 28, la kadokave a party sitame isi rinatsi non chingvai bomlo. Kosonsi la BJP a government aphan keparem ra la kadokave det kekim hongbidhan aron kepado thipji ma, laso alam aphuthaksi kadokave a party ta mathasi kaprek kaprek a party atum an tame isivet kachingrumsi BJP aphan keparemji aphansi All India along tame non chingrum bomlo. Lasi laso kachingrum alamthe kopi apot ma pulo tangte non hongbidhan aron kedamtang det kekim kaselam apot kepavirji aphansi BJP a government atum ke chingvai chingsai bomlo. Lasi phere memelo. Je aron jongsi pridak pulo tangte ilitum Karbi Anglong chot kali, penang akhei atum ke kevirdun dopikji. Laso apotsi nelitum mathadamlo je non aphong ahut abangke MP kilik ahut abangke ilitum ingvai pemesi ingvai nangji pu. Lasi nelitum je APHLC ahin pen sitame je hala India Alliance along nelitum a party aphan sitame nanghanglo, ilitum a sir, IAS retired, J.I. Kathar sir aphan tame nanghanglo, je nanglitum je Karbi Anglong atum ke non amat opposition angbong kangtang kring abangke nanglitum APHLC ahin pen ahin henlo. Lasi laso apotsi nelitum APHLC ahin aphan tame sir aphan nanghang alamthe ke lahenlo, je nelitum Indian Alliance atum la kedotang atum an abangke je BJP rem nangji lapen hongbidhan rai nangji pu alamthe pensi isivetsi non dolo. Lasi nangtum APHLC ahin pen chedondun ma chedondunde ma puso alamthe si nelitum a sir J.I. Kathar aphan India Alliance atum nanghanglo. Lasi nelitum sitame je Karbi Anglong APHLC a party pen sitame ahok alamlo, je nelitum sitame hongbidhan aron atengsi kekroi, lasi laso hongbidhan ke kepriji aphan ke ning hanghe, lasi nangtum jongsi je India a party BJP aphan kepapremji laso ajoine pen pulo tangte nelitum ta chedon pusi non nelitum India a party alongsi nelitum sitame non chedondun laso along abangke. Lasi jasemet ke nelitum kechedondun alamthe ke lahenlo, BJP a government atum pirthe monit atum aphan pasungpiklo. Kadokave kecholongle pen danglok, kachongdat athai ave, choklem chodam athai ave, lapen dhorom along tame kepasung lasonsi dopiklo. Lasi non along atum BJP a government atum non 2024 je January chiklo ahut ke alangtum la session kedo ahut lasonsi alangtum chingvai alam chepapass ponji pu alam do, je India along ke Christian atum sitame vote jok longle lapen election pathu longle, lason alamthe ta dolo, lapen alangtum ST pen sitame ingthanji pu alam ta dolo, lapen Miya atum aphan sitame, Muslim atum aphan sitame lason thakthaklo, lasi alanglitum aphan sitame je India along ke vote ta pajok longnai, election ta pathu longnai pu alanglitum laso kachingvai pon dotanglo. Lasi lahai pen ta phere meme, lapen Uniform Civil Code alam tame kadokave ta chinilo. Lasi kadokave akhei atum sitame la Uniform Civil Code along tak abangke chedondunde. Badu sitame anuttin akhei sitame jutang jubat do, alam aki do. Lasi hala Uniform Civil Code pulo tangte alangtum alam aki pen danglok keklem kedam kadokave tame isivet nangji pu alamthe aphuthaksi alangtum jasemet BJP a government atum pathepon. Lasi la ilitum Karbi Anglong chot kali, lake la North East along kedo atum je Nagaland punon, Mizoram punon, Meghalaya punon, la kadokave atum a state angbong sitame laso alam kechedonde, lapen hala pu North Indian atum sitame lahai kachedonde dopik. Lahai pen ajoksi ilitum akesung kevangji apor thetan. Laso apotsi la India Alliance atum ke isivet kedodam ke lahailo, lahai akesung pen chepajokji pulo tangte ilitum chingrumpetsi BJP a government ri nangji pu alam thetan. Lasi nelitum APHLC atum tame lahelo kachedondun ke la kadokave akechokche do-an pen kesung pen chepajokji pulo tangte ilitum Indian Alliance pen dolo pulo tangte ilitum keklem kedam sitame jakong the muchotpo lapen lalo pulo tangte ilitum akemang je hala det kekim ahut ahongbidhan sitame sep unpo. Lahenlo. Lasi nelitum sitame je non ke Congress aparty kedun lapu ta kali, lapen kaprek kaprek aparty kedun pu alam ke kali, nelitum ke APHLC lake chedo thipji, lapen nelitum election sitame APHLC pen ke lahenlo pathuvekpo, lasi nelitum ke just Indian Alliance along ticket longdunvek nangji pu akemang ta kali, nelitum ke long tame longle sitame nelitum ke election ke pathuvekpo. Lake nelitum party pen amatsi nelitum lake cheraidet. Lake ladak abang ke nelitum Congress hino puta pudamde, kaprek kaprek keja along atang ta hino pu nelitum direct pudamde. Bonta mele alangtum keja ahut ilitum theklonglo. Ilitum ha India det kimdet pen aphi ke Congress atum loksi det charilo. Lasi alangtum kechari bom ahut sitame ilitum Karbi Anglong aphan ke, Karbi Anglong Congress atum ilitum aphan kam keklem ilitum theklongle. Je Karbi akhei jok nangji pu alam alanglitum along ave lapen det aron kekim aron ateng pen Sixth Schedule alamthe aphuthak abang ke ilitum Karbi Anglong wan ene aningkan 93 le-etlo, pini arni ta Sixth Schedule ajakong alam ilitum aphan ahok alam thamte alangtum kai le ningje sitame alanglitum ke la general alamsi kai kai ta ningje, Sixth Schedule alamthe aphuthak ningjeje, hongbidhan sitame hongbidhan ke hini do, isi ke Sixth Schedule ahongbidhan, je lake inglong aso aphan, la isi ahongbidhan so do, lapen hala general aphan isi do. Lasi latum kaita laso akethak dokok sitame ilitum aron ke lahenlo Sixth Schedule pensi ilitum akhei jok nangji puke hala det kekim ahutsi selamdetlo. Lasi laso aron en esi hala general aron kethek kere atum aphan keselampi aron alongsi ilitum akethekthe atum along sitame vandet tite pusi ilitum Karbi akhei pini arni ta chingthurdun-edetlo. Laso pusi nelitum APHLC abang ke ahokpet ke lahenlo, je kevangji election lake nelitum Indian Alliance pen ticket longlok sitame ongchot ba longledet pu sitame nelitum ahin pen ke lake election ke pathudundet. Lahenlo, lasi pini nelitum APHLC atum ke akemang ke lahenlo, je Sixth Schedule aron ateng pen nelitum Karbi Anglong chari long nangji, lapen je la hongbidhan along kopisi ketok ma, lake nelitum ke kroilo, lapen laso atengsi nelitum ta klemji pu. Lasonsi nelitum akematha ta do, akemang ta lahenlo, lapen aphi nelitum Sixth Schedule chundet aphi lo pulo tangte nelitum ke lake autonomous state lake kehang ke lake ahokpetlo, lapen la nelitum Sixth Schedule lake chunlo pulo tangte Hemprek kehang ke kelongji aphan ke joikelo. Lahenlo, nelitum kachinidam atang ke, lahenlo kedamtang, ilitum theklonglo, kadokave government tame, ilitum Indian, pilo Congress atum ningkan ko-an chari-etlo, ilitum theklonglo, lapen BJP non ningkan 10 chari-etlo, ilitum theklonglo, khei aphan klem ma, klemkle ma, ilitum theklonglo, ASDC sitame klemlo, ilitum theklonglo, chinilo. Lasi la kadokave ta nanglitum aphan kachoningri ke alam ke lahenlo, je kevangji apor ahut la ilitum kechotang, kechono pu chini-et aphi abang ke ilitum chonangnelo, bonta non kechoji ke lahenlo, chomesenji pu ahormu kachini pen hala kechodun nangpo. Lason thakthaksi party ta ilitum la kedamtang lahai party ilitum keklem kedam thekdun longlaplo, me ma heno kadokave ta chinilo. Lasi neli heno pu ta pu are ta nanglitum chini, me-o pule pu tame nanglitum chini, athe anuttin tame kachini tang angselo. Laso apotsi non nelitum APHLC Duarbagori CC abitung pen tame lahai alam pini nelitum seme lam kachethan kachemumji aphansi nelitum pini chingrumlo, press meet hanglo, lasi la kevangji apor ahut sitame nelitum arjap thip thuji, pen non aphong election ahut ke Duarbagori pen tame APHLC si haivekji. Lake neli ahin anchot kali, nelitum kadokave Duarbagori CC, pilo PS, lapen women wing, youth wing, la kadokave nelitum non chepangtang bomlo, latum kam klem bomlo, lasi la kadokave keklem along kadokave rat ta nangchetongdun bomlo, laso apotsi nelitum Duarbagori ke non aphong ke APHLC aparty pensi chepahaivekji pusi nelitum ningthe, lapen nelitum ning theklong.